في هذا الشطر سنتطرق إلى عموميات على الدوال العددية. Cette section, nous allons la consacrer pour les généralités sur les fonctions numériques. سندرس في هذه الفيديو مفهوم التطبيق application، مفهوم الدالة العددية fonction numérique، وأخيرا مفهوم مجموعة تعريف للدالة domaine de définition d'une fonction. تعريفات. أولا نسمي تطبيق F من المجموعة E في المجموعة F كل علاقة التي تربط كل عنصر X من E بعنصر وحيد Y في F. نرمز لهذه العلاقة ب Y تساوي F ل X. المسمات الصورة ل X ب F. Définition. Premièrement, on appelle application F d'un ensemble E dans un ensemble F toute relation qui fait correspondre à tout élément X appartenant à E un unique élément Y appartenant à F. En note en général, Y est égal à F de X, appelé image de X par F. سنوضح هذا التعريف بالرسم المبياني التالي. On va illustrer cette définition avec le schéma suivant. ليكون E و F مجموعتين ممثلين بالبقع البيضاء لهم عناصر ممثلين كذلك بالعلامات السوداء. Soit E et F, deux ensembles représentés par deux zones blanches, leurs éléments sont représentés par des croix en noir. لكل X من E نربطه ب F ل X من F. À tout X appartenant à E, on fait le correspondre à un élément F de X appartenant à grand F. التعريف يحث على أن لكل X من E له ارتباط على الأكثر ب Y وحيد في F، وهذا يعطينا أن الحالة التالية ممنوعة. X له ارتباطان F de X و Y في هذه الحالة، وهذا ممنوع للتطبيق. إذن لا يمكن لأي عنصر X من E أن يكون له صورتان أو أكثر في F. Dans la définition d'application, à tout X appartenant à E, il admet une unique image F de X. Donc la situation qu'on a présentée, X admet deux images F de X et Y est interdite. وبالعكس يمكن لعنصرين A و B مختلفان في E أن يكون لهما نفس الصورة F de A تساوي F ل B. Par contre, deux éléments A et B différents de grand E peuvent avoir la même image dans grand F. F de A il est égal à F de B. لنتمم بتعريف صور العناصر الباقية ل E C و D. في التعريف للتطبيق F أن لكل X من grand E له صورة وحيدة F de X في grand F. إذا وجد I ينتمي إلى grand E ليست له صورة في grand F فإن F ليس بتطبيق من grand E في grand F. S'il existe des éléments tels que I appartenant à grand E qui n'ont aucune image dans grand F, ceci signifie que F n'est pas une application de grand E dans grand F. وبالعكس للتطبيق F يمكن
إيجاد عناصر Z من grand F بحيث ليسوا بصورة لأي عنصر من E. Au contraire, pour une application petit f, il se peut qu'il existe des éléments Z appartenant à grand F qui ne sont images d'aucun élément de grand E. نستمر في التعريف. Continuons les définitions. ثانيا نسمي دالة عددية كل تطبيق f من جزء d middle f من R وقيمه أي صوره في R. Deuxièmement, on appelle fonction numérique toute application f d'une partie d indice f de R à valeur, c'est-à-dire les images, sont dans R. ثالثا d middle f يسمى حيز تعريف ل f وهو معرف ب D indice f s'appelle le domaine de définition de f. Il est défini par D indice f, c'est l'ensemble des x appartenant à R tel que f de x existe. D middle f يساوي مجموعة الأعداد الحقيقية x بحيث توجد f ل x. بصفة عامة الدالة f تعرض برسم تبسيطي وهو de façon générale la fonction f est schématisée par ملاحظة يمكن لنا تسمية الدالة بأي حرف من حروف الأبجدية. Remarque, on peut noter aussi une fonction par n'importe quelle lettre de l'alphabet. أمثلة. Exemple. f ل x تساوي جذر طبيعي ل x ناقص جوج مضروبة في x زائد 3 حيث تعريفها هو المجال ناقص لا نهاية ناقص 3 اتحاد المجال جوج زائد لا نهاية ناقص 3 هو جوج ضمن الحيز. f de x est égal à racine de x moins 2 facteur de x plus 3. Le domaine de définition est égal à moins l'infini, l'intervalle moins l'infini moins 3, union l'intervalle 2 plus l'infini avec moins 3 et 2 dans le domaine. G de x تساوي logarithme x بتعريف للوغاريتم حيز تعريف g هو صفر زائد لا نهاية صفر مبعد عن الحيز. g de x est égal à logarithme de x. Par construction du logarithme, le domaine de définition de g c'est 0 plus l'infini. 0 exclu. h de x تساوي الأس النبيري ل x بتعريف الأس النبيري حيز تعريف ل h تساوي r. h de x est égal à l'exponentielle de x. Par définition de l'exponentielle de x, dh, le domaine de définition de h, il est égal à r. الدالة u de x تساوي j بالتمام ل x بالتعريف ل j بالتمام حيز تعريفها هو r. الدالة v de x تساوي j بالتمام ل x بتعريف الدالة j بالتمام حيز تعريفها هو r. v de x est égal à cosinus x. Par construction et par définition du cosinus, d de v, domaine de définition de v, est égal à r. t de x تساوي ظل x بتعريف دالة الظل حيث تعريفها هو d de t تساوي مجموعة les x ينتمي إلى r بحيث x تخالف pi على جوج زائد k فوا مضروبة في pi بحيث أن k تنتمي إلى z. t de x est égal à tangente x. Le domaine de définition de t par définition est l'ensemble des x appartenant à R tel que x est différent de pi sur 2 plus 4pi
avec K appartenant à Z. حالات اعتيادية لتحديد بعض مجالات تعريف الدوال. Cas usuel pour déterminer certains domaines de définition. أولا القسمة على صفر ليس لها معنى. بمعنى آخر المقام يجب أن يخالف الصفر. Premièrement, la division par 0 n'a pas de sens. Le dénominateur doit être différent de 0. إذا كانت f لx تساوي 1 على d لx فإن حيز تعريف ل f هو مجموعة les x تنتمي إلى r بحيث d لx تخالف الصفر. Si f de x il est égal à 1 sur d de x, alors le domaine de définition de f, c'est l'ensemble des x appartenant à R, tel que d de x doit être différent de 0. ثانيا يجب على كل دالة تحت الجذر أن تكون أكبر أو تساوي صفر. Deuxièmement, toute fonction sous le radical doit être positif ou nul. مثلا إذا كانت f لx تساوي جذر تربيعي ل r لx فإن حيز تعريف ل f هو مجموعة les x تنتمي إلى r بحيث r لx أكبر أو تساوي صفر. Par exemple, si f de x est égal à racine de r de x, alors le domaine de définition de f, d de f, c'est l'ensemble des x, tel que r de x est positif ou nul. ثالثا الدالة اللوغاريتمية معرفة على r زائد نجمة. Troisièmement, la fonction logarithmique est définie sur r étoile plus. مثلا إذا كانت f لx تساوي اللوغاريتم للدالة u de x فإن مجال حيز تعريف ل f هو مجموعة les x تنتمي إلى r بحيث u de x أكبر قطعا من صفر. Par exemple, si f de x est égal à logarithme d'une fonction u de x, alors d de f, c'est l'ensemble des x appartenant à R, tel que u de x est positif strictement. رابعا الدالة الأسية معرفة على r بأكمله. Quatrièmement, la fonction exponentielle est définie sur r. Donc مثلا إذا كانت f لx تساوي أس دالة v de x فإن مجال f هو مجموعة les x التي تنتمي إلى r بحيث x تنتمي إلى مجال v وهذا يساوي مجال v. Si f de x est égal à exponentielle d'une fonction v de x, alors le domaine de f il est égal à l'ensemble des x appartenant à R tel que x appartient au domaine de v. Et ça c'est exactement égal au domaine de v, d de v. خامسا الدوال جيب تمام وجيب معرفان على R بكامله. Cinquièmement, les fonctions cosinus et sinus sont définies sur R tout entier. Donc إذا كانت f de x تساوي جيب تمام لدالة u de x فإن حيز التعريف ل f هو حيز التعريف ل u. وإذا كانت g de x تساوي جيب دالة v de x فإن حيز التعريف ل g هو حيز التعريف ل v. Si f de x est égal à cosinus d'une fonction u de x, alors le domaine de f, c'est le domaine de u. Et si g de x est égal à sinus de v de x, alors le domaine de g est égal à le domaine de v. سادسا دالة الظل معرفة على مجموعة تالية les x تنتمي إلى r بحيث x تخالف p على 2 زائد k مضروبة في p وبحيث أن k تنتمي إلى z. Sixièmement, la fonction tangente est définie sur l'ensemble des x appartenant à R tel que x est différent de pi sur 2 plus kpi.
avec K appartenant à Z. Donc إذا كانت f de x تساوي ظل الدالة e de x، فإن حيز تعريف ل f هو مجموعة les x التي تنتمي إلى r، بحيث u ل x تخالف pi sur 2 زائد kp، بحيث k تنتمي إلى z. Donc si f de x il est égal à tangente d'une fonction u de x, alors le domaine de f c'est l'ensemble des x appartenant à R tel que u de x est différent de pi sur 2 plus kpi avec k appartenant à z.